Testyn o'r Efengyl nôl Mathew, y 9fed benod a'r ail adnod. Mathew penod 9, adnod 2. Gwelehwyd y gasad at o ŵr claf o'r parlus, yn gorwedd mewn gwely, a'r Iesu yn gweled ei ffydd hwy, a ddywedodd wrth y claf o'r parlus, ha fab, cymer gysur Maddeuwyd i ti dy bechodau. Nawr, fi'n siŵr bod hwn yn hanes cyfarwydd iawn i lawer, yn enwedig os yn bod yna hanes mynd i capel dyn ni ac i'r ysgol Sul, tybio ni fydd y mwyafrif o'r rheini yn gyfarwydd iawn ar hanes sydd o'n blaen ni. Wrth gwrs, i'r rhai sydd heb fynychu capel rhyw lawer yn ystod eu bywyd nhw, bydde yr hanesion yma i gyd yn rhai estron. Ac felly, mae e'n bwysig roi rhyw fath o gyd-destun. A ddim cymryd yn ganiataol bellach yn sicr yn y dyddiau yma bod pobl yn gyfarwydd ar hanes yma. Hanes gwyrth gan yr Arglwydd Iesu Grist. Un o lawer o wirthoedd a nath yr Arglwydd Iesu Grist. I ni'n clywed fan hyn am yr Iesu yn mynd i di yng Nghapel. Ac yno yr oedd torf wedi ymgynnull. Rhywbeth sydd yn gyfarwydd iawn pan fod yr Iesu unrhyw le. Mi fydden y bobl wedi dod i'w ddilyn rhyw fath o ddiddordeb i glywed beth oedd ganddo i'w ddweud neu beth oedd ganddo i'w wneud. Falle ddim yn dod am y rhesymau cywir, ond yn sicr mi roedd torf yn ymgynnull ac mi roedd yna o gwmpas y tŷ yma. A'r tŷ wedi llenwi hefyd. Pobl cyffredin, pobl fel chi a fi wedi ymgynnull yna, pobl wedi clywed rhywun yn dweud wrth rhywun arall, falle aelod teulu'n dweud, mae'r Iesu yno ac felly yn ymuno, ond hefyd yr oedd yna rai o'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion. Rai wedi dod o Jerusalem yno i weld beth oedd yn mynd ymlaen. Ac felly mae'r Iesu yn dechrau dysgu'r bobl, ond beth ni'n deall o'r efengylau gwahanol, o'r disgybion yn dweud yr hanes i 4 cyfaill, neu falle aelodau o'r teulu, ni ddim yn gwybod, ffrindiau i'r gŵr yma oedd wedi barlysu, ffeindio nad oedd modd mynd mewn i'r tŷ. Y gymaint oedd y dorf, ddim yn gallu mynd trwy'r drws, achos o'r rhaid i'r rhain i gario fe ar wely, ac felly penderfynant agor y to i fyny yn y dyddiau hynny, bydde bod yn haws i wneud yn y tai yna, dringo i fyny ar y to ac yna i osod e lawr. Ac yna, i ni'n gweld ymateb yr Arglwydd Iesu Grist, pan y mae'r gŵr yma'n cael ei ollwng lawr. Ha fab, cymer gysur, Maddeuwyd i ti dy bechodau. A meddyliodd yr ysgrifenyddion, allech chi ddechmygu'r peth. Mi fydden nhw wedi llawenhau. Mae'r math o sefyllfa i chi'n disgwyl, fel yn yr oes yma, newyddiadurwyr yn dod, falle gwleidyddion yn dod, ac yn mynd i rando rhywun yn siarad, falle yn rhaid rhyw gyhoeddiad ar gyfer y teledu, a maen nhw'n dod yna. Pobl yn barod ar gyfer y radio, ar gyfer y teledu, ar gyfer y papurau newydd, ar gyfer y we, ac yn sefyll yn gwrando gyda'i gwahanol teclynau yn recordio'r hyn sy'n cael ei ddweud, ac yna mae pwy bynnag iwer, gwleidydd yn dweud rhywbeth, ac maen nhw'n meddwl ni wedi gael e. Mae wedi dweud e. Neu mae rhywun yn gofyn cwestiwn, a dyn nhw ddim yn gallu ateb y cwestiwn, a maen nhw'n baglu dros i geiriau, ac mae pawb yn hapus. Neu, mae rhywun sydd, falle gwleidydd fel ni'n gweld yn aml yn y dydd yma, mae e wedi cael ei ddarganfod bod e wedi gwneud rhywbeth o'i le, a mae yna bobl yna'n holi, ac maen nhw'n meddwl, mae e mewn twll nawr. Mae hwnna'n wych. Dyn nhw ddim yn drist am beth sydd wedi cael ei ddweud. Dyn nhw ddim yn poeni am y pobl sydd wedi dioddef i rhyw raddau. Be maen nhw'n llawenhau amdano, mae hwn wedi gwneud drwg ac mae wedi cael ei ddal a fe fyddwn ni'n elwa. Dyna be maen nhw'n meddwl, mor aml, maen nhw'n llawenhau pa maen nhw'n wleidydd yn ei rhywbeth o'i le, achos yn meddwl bydd hwnna'n helpu ni cael ein hethol tro nesaf. Mae e wedi dinistrio yrfa efallai, a nawr mae gobeith yn ni. A bydde fe'n mor hyfryd i weld tristwch, gwir tristwch am beth sydd wedi cael ei ddigwydd. O na, maen nhw mor falch o glywed y newyddion. Na dyna math o bobl, dwi'n pobl ddim wedi newid dim. Roedd y Phariseaid a'r ysgrifenyddion, pan glywon nhw'r Iesu'n dweud, Maddeuwyd i ti dy bechodau, ond meddwl, dim rhaid ni aros yn hir nag oedd. Mae wedi seithi hunan, do. Mae wedi camu mewn
i'r fagl, i'r trap, mae e wedi wneud I nawr. Nawr mae'r rheswm dyn ni i'w feirniadu fe. Pwy yn y byd mae e'n meddwl yw e. Dyna math o sefyllfa oedd o'n cwmpas ni pryd hyn. Ond yn gwybod I ddweud y fath beth. Mae cabledd o dweud y fath beth. Ac o'n nhw mor falch. Ond mae'r Iesu'n herio nhw. Ac aeth ati I ddangos eto mai oedd mab Duw y Meseia. A fe nath os ych chi'n darllen gweddill yr hanes, mae'n iachau'r corff y claf. Ac yna cliwn i'r claf godi a cherdded adref. Dyna beth mae'r hanes yn dweud. Ac yna I ni'n darllen am amryw o ymatebion i'r wyrth, o blith y sawl oedd yno. Dyna'r hanes yn syml iawn. Mae'n wyrth, yr oedd pobl wedi gweld y wyrth, ac mae'n y pobl yn ymateb i'r wyrth. Ond beth hoffen ni ganolbwyntio fan hyn yw edrych ar yr hyn y mae'r adnod y testyn yn dangos ni, fod Iesu Grist, mae yn Grist sydd yn holl wybodus, yn ail, mae Crist yn holl alluog, ac yn drydydd, Crist trigarog yw e. Felly'n gyntaf, dwi am weld sut ni'n gallu gweld mae'n holl wybodus, hynny yw mae'n gwybod popeth. A pan ni'n dweud mae'n gwybod popeth, mae'n gwybod pob dim sydd i'w wybod. Popeth o'r dechrau i'r diwedd, sy'n os pa mor eang I ni'n sôn amdano, sy'n os faint o flynyddoedd I ni'n sôn amdano. I chi'n gweld pobl yn aml, maen nhw'n wybodus iawn yn eu maes nhw, yn falle ddim mor dda tu fas i'w maes nhw. A mae yna raglen yn does ar y teledu lle mae yna 10 cwestiwn a maen nhw'n cael eu pwnc. A mae'r holwr yn gofyn 10 neu sawl cwestiwn iddyn nhw, maen nhw'n gofyn ateb y cwestiynau, mae gwefan maen nhw'n gallu cael yn gywir, a maen nhw'n gobeithio cyrraedd 9, 10, 11, 12 ac yn y blaen. Ac yna, ar ôl eu pwnc nhw, mae yna un mwy cyffredinol, a falle mae hwnna'n anoddach. Ond fel arfer o fewn rhyw ardal, maen nhw'n arbenigo nhw. Ond nid felly ni'n cael fan hyn, does dim ardal o arbenigo, does dim cyfnod. Maen nhw'n edrych ar rhwng 1856 ac 1923 neu fel yna. Na'r blynyddoedd, maen nhw'n dweud hanes rhyw frenin neu rhyw deyrnasiad o rhyw lad. A maen nhw wedi gallu ateb cwestiwn am hwnna. Ond ni ddim yn sôn am hwnna. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn holl wybodus am bob un cyfnod yn hanes y byd. Trwy gydol bob blwyddyn, bob ddegawd, bob canrif. Ac I ni'n gwybod ym mhob gwlad, ym mhob pobl, pob iaith, a cyn llunio'r byd, a mae'n gwybod I dragwyddoldeb. Mae'n gwybod popeth. Dyna beth yw holl wybodus. Dyna beth I ni'n credu mae'r ysgrythur yn dysgu am Iesu Grist. Mae'n holl wybodus. A mae'r Iesu drwy gydol I weinidogaeth yn dangos yn eglur ei fod yn holl wybodus, ac felly yn dangos pwy oedd e. A ni'n gwybod, cyn iddo cael ei eni, yn proffwydwyd amdano, ac felly yr oedd y modd adnabod Iesu pan oedd e wedi dod. Yr oedd yr proffwydydd I dweud, dyma'r un a dylech chi chwilio amdano. Ac felly yr oedd nhw wedi dweud, dyma sut un fydd e, pan ddaw e, fyddwch chi'n nabod e. A dyna beth nath Iesu. Fe gyflawnodd e'r cyfan. A fe ddylai'r bobl fod wedi nabod yn syth. Mae hwn yw mab Duw. Ond doedden nhw ddim. Ond fan hyn mae cyfle arall ganddyn nhw. Doedd yr Iddewon ddim wedi sylwi pwy oedd ar y cyfan. Doedd yr arweinwyr crefyddol ddim, y Phariseiaid a'r ysgrifenyddion, yr holl wybodaeth am y proffwydi, wnaethon nhw ddim sylwi pwy oedd yr Iesu. Ond nawr mae'n rhoi cyfle arall iddyn nhw. Fe ddangosodd mai fe oedd mab Duw. Fe ddangosodd yn eglur. A fe ddangosodd hynny yn yr adnod yma. Heb sôn am adnod eraill, ond yn yr adnod yma, mae'n dangos iddyn nhw, dwi yn holl wybodus. Dwi'n gwybod y cyfan. Dyma I chi arwydd arall. Mae'r un o'ch blaen chi yw mab Duw y Meseia. Yr un y proffwydwyd amdano. A gwele, hwy a ddygasant ato ŵr claf o'r parlus yn gorwedd mewn gwely, a'r Iesu yn gweled ei ffydd hwy, a ddywedodd wrth y claf o'r parlus, ha fab, cymer gysur, Maddeuwyd I ti dy bechodau. Nawr, gwybi yn syth, yr hyn oedd cyflwr y sawl a ddaeth ar claf. Dyna I chi arwydd. Bod yng nghlith y dorf, yr rhai oedd yn cario'r claf. Yr oedd Iesu Grist wedi dangos, fi yw y Meseia, fi yw mab Duw, achos dwi'n gwybod
A byddai'r un yn gwybod tebygolrwydd yw nad oedd yr Iesu erioed wedi gweld rhain o'r blaen. Ac eto i gyd mae'n dweud, ar Iesu yn gweled ei ffydd hwy. Ar oedd yn gwybod sut rai oedden nhw. Yn wir byddai wedi gwybod pob un manylun am y pedwar yma. Yn gwybu pam y deithant ar claf, ar hyn oedd ei disgwyliadau, ei deheuadau nhw. Beth oedd ei disgwyliadau nhw o'r Iesu? Nawr fe welwn ni mewn ychydig, ond newn ni daflu fe mewn fan hyn cyn mynd ymlaen, tybion ni fod y pedwar heb ddod ag siwr o fod i gael ei achau, byddwn ni'n meddwl. Falle bod y pedwar yma, yn tybio nawr, falle roedd baich am enaid y gŵr clof. Ond oedd yr Iesu'n gwybod, yn sicr, gweled ei ffydd hwy. Nawr wrth gwrs, byddai'r Iesu wedi gwybod fydden nhw'n credu bod yr Iesu'n gallu achau, achos oedd ganddyn nhw ffydd, ond bydden nhw wedi cael y deheuadau am rhywbeth llawer fwy pwysig na hwn, oedd cyflwr enaid o gŵr yma. Ond oedd yr Iesu'n gwybod, heb nabod nhw, heb siarad nhw, sut rai oedden nhw. Oedd e'n gwybod am ei baich am y claf. Roedden nhw'n gwybod pa mor benderfynol oedden nhw i ddod ag ef at yr Iesu. Ei hawydd y byddai'r Iesu yn delio ar hyn oedd yn tynnu'r claf lawr. Yn sicr, doedd y claf ddim yn gallu cerdded. Ac oedd yn sal. Ond efallai roedd yna faich fwy trwm na hynny. Roedden nhw'n gwybod mae ffrind nhw'n aelod o teulu, mae mewn cyflwr gwael. Falle bod yn isel oherwydd i bechod, falle pob math o bethau, ond oedden nhw'n gwybod roedd e'n poeni am ei enaid. Ac felly roedden nhw am ddod ag at yr Iesu, ond yr Iesu'n gwybod, mae dyna oedd ei ffydd nhw. Ac felly yn sicr mae'n arwydd. Fe ddylai'r bobl fod wedi meddwl, sut mae'r Iesu'n gallu dweud y fath eiriau am y pedwar yma nad oedd yn nabod. Achos mae'n holl alluog, mae'n holl wybodus, mae'n ddiw, mae'n fab diw. Ond sylwch, mae'n gwybod hefyd, gwybu'r Iesu ar hyn oedd gwir gyflwr y claf. Yr oedd yn amlwg i bawb beth oedd y broblem. Doedd dim cwestiwn beth oedd y broblem. Ac ond yr oes hon, beth byddwch chi'n meddwl, wel, amlwg, mae wedi dod i cael iachad, i gerdded unwaith eto. Ond yr oedd yr Iesu yn gwybod beth oedd y broblem. Beth oedd yn achosi'r person yma fod fel y gyroedd e. Nid oedd y claf yn gallu cerdded. Rhaid oedd i'w gyfeillion i gario ar wely. Ymddengys fod posibilrwydd i'r claf fod yn y cyflwr yma, falle, oherwydd rhyweithred bechadurus. Falle bod wedi gwneud rhywbeth, ac rhywbeth oedd yn anghywir. Ac o ganlyniad i hynny, fe gollodd e'r gallu i gerdded. Ni'n gwybod, ond mae'n debygol, mae nid rhyw salwch arferol oedd hwn. Falle bod hwnna'n tynnu'r claf lawr hefyd. Mae'n gwybod mae fai oedd yn yr achos yma, falle. A mae canlyniad ei ddrygioni, a'i bechod, a'i angrediniaeth a'i falchder falle, oedd yr heswm yr oedd fel ag yr oedd. Ond yr hyn i ni'n gwybod fod gan y claf faich am ei enaid. Dyna beth ni'n gwybod. I ni'n gwybod, dwi ddim falle nid y prif beth oedd ar ei feddwl dwi eisiau cerdded eto mwyn i fi gallu cario ymlaen â fy mywyd. Nid yna oedd ar ei enaid dim dyna oedd yn faich iddo fe. Yr oedd yna euogrwydd am ei bechod. Oedd yn teimlo'n euog efallai am beth oedd wedi achosi'r salwch neu'r ddamwain. Ni ddim yn gwybod. Ond un peth i ni'n gwybod fan hyn, yr oedd y claf, a fel mae Pregethodd yn dweud, euogrwydd fel mynyddoedd byd. Dyna oedd yn broblem. Oedd y cyfeillion oedd yn ei gario fe, siwr o fod yn gwybod hynny, ac yr oedd e'n teimlo, mae rhaid i fi glywed, mae rhaid i fi gyfarfod ar Iesu, nid mwyn cerdded, ond mae rhaid i fi gael heddwch yn fy enaid i. Mae rhaid i fi gael sicrwydd cadwadigedd. Dwi am wybod, os nad oes llawer amser gen i, byddai yn mynd i'r nefoedd. Dyna beth oedd ar feddwl y claf yma. Ac i ni'n gwybod yna, achos yn syth, mae'r Iesu yn delio ar mater pwysicaf. Mae'r Iesu yn dweud, fab, cymer gysur. Chos dwi'n mynd chwarae o gwmpas, dwi ddim yn oedi, dwi ddim yn neud i'r claf i boeni fwy, mae'n dweud cymer gysur. Mae ddeiwyd i ti dy bechodau. Mae'n delio gyda'r mater sydd ar ei galon e. Heb unrhyw air ganddo fe na'i gyfeillion. Mae'r Iesu yn delio ar hyn oedd yn pwyso ar enaid y claf. Nid y ffaith nad oedd yn gallu cerdded,
ond y ffaith ei fod yn bechadur, ac yr oedd yn dyheu i'r Iesu ddelio a'i faich. Ond hefyd gwelwn, i ni'n gweld fan hyn, hwnna'n dangos i chi yn diwedd, nag yw hwnna'n dangos i chi fod yr Iesu yn holl wybodus. Mae'n gwybod pam oedd y claf yno. Mae'n deall yn iawn. Mae'n gwybod beth yw'r broblem, mae'n gwybod beth yw'r cyflwr. A mae'n delio gyda fe. Mae hwnna'n dangos chi yn diwedd. Mae'n gwybod beth oedd y golonau'r ffrindiau'r teulu neu'r cyfeillion, ond sylwch hefyd mae'n arwydd arall. Mae'n dangos ei ddiwdod, ei ffaith ei fod yn holl wybodus, trwy wybod yr hyn oedd ar galonau ei elynion, adnod 3 a 4. I ni'n darllen a gwele rhai o'r ysgrifenyddion a ddywedasant ynddynt ei hunain, mae hwn yn cablu. A phan welodd yr Iesu ei meddyliau, fe ddywedodd, pam y meddyliwch ddrwg yn eich calonau? Nawr, mae hwnna'n gweiddi mas, ond dwi? Mae hwn yw Duw. Does neb arall gallu wneud na. Yr oedd yr Iesu yn gwybod beth oedd ar ei meddyliau nhw. Roedd yn gwybod beth oedden nhw'n meddwl. Roedd yn gwybod beth oedd ar ei calonau. Ond ni ddyle hyn beri i bob un ohonom ddeffro. A rhyfeddu ac addoli. Beth bynnag ein cymhelliad o fod yma heddi. Neu falle bod yna rhywun sydd yn gwrando ar y we. Dyma beth sy'n mae'n siglo chi, ond mae'n gysur hefyd yn diwedd. Mae'n siglo ni am rybydd os yw'r cymhelliad yn un drwg. A mae yna ddigon o'r ein yn does. Chi'n bod, hyd yn oed yn ystod yr oes i ni'n byw ynddi, a cyn lleiad o bobl sy'n dod i'r cwrdd, i ni wedi gweld dros y blynyddoedd pam fod yna rai yn dod i oedfa, falle nid am unrhyw reswm da, yn dod i glywed mwyn beirniadu. Ni'n gwybod, na falle gwrando ar y we, falle'n fwy addas heddi, fydd yna rai yn gwrando ar y we, yn y gobeith y bydd yna rhywbeth yn cael ei ddweud o'i le. A mae'n dod mwy am tybio ni fe ddawe mwy felly wrth i'r blynyddoedd fynd yn ei blaen. Fydden nhw'n gwrando mwyn ffeindio rhywbeth i feirniadau i, falle i fedru fynd i'r awdurdodau. Dwi'n chi'n gwybod beth maen nhw wedi dweud? A sy'n hawl dweud y fath beth? A ni ddim yn credu yn y fath beth dim mwy. Ni ddim yn credu yn yr holl beth yma mae'r Beibl yn dweud. A fydd yn mynd yn anghyfreithlon. Allech chi ddychmygu math yno o bobl. A dyna'r math oes i ni dal yn byw ynddi. Mae'n rhemp tybio ni. Sawl un sy'n wir wedi dod i oedfawn dros y blynyddoedd. Ac chi'n gwybod yw eu calonau nhw ddim yn gyd addoli, maen nhw'n dod mwyn darganfod rhywbeth sy'n cael ei ddweud o'i le. Neu, falle wedi sowndio fel bod chi'n dweud yn yr ysbryd anghywir. Mae'n anhygoel, gymaint sydd wrthi drwy'r amser yn dod gyda'r cymelliad anghywir. Ond mae yna rybydd ond oes na. Achos hyd yn oes nad ydyn ni'n gallu dweud mae dyna bydd yr sefyllfa. Mae Duw yn ei weld ac fe fydd na ddydd yn dod pan fydd rhaid sefyll ger bron Duw. A fydd y sawl awrandawodd yn yr adeilad neu ar y we, y sawl awrandawodd i feirniadu, fe fyddant yn atebol ger bron Duw. Hwna sy'n sicr, mae'n frawychus, achos mae Duw yn nabod ac yn gwybod pob dim, mae'n gwybod yr hyn sy'n yn eich calonau, mae'n gwybod pam i chi yma. Mae'n siglo chi'n diwedd. Mae Iesu Grist yn holl wybodus. Ond, mor frawychus yw ar yr ochr yna, mae mor hyfryd pan i chi'n dod o'r ochr, i chi'n dod heb unrhyw gymhelliad drwg. Am gysur os mae ceisio'r Iesu yr ydych ac yn ceisio maddeuant. Wel, na wahaniaeth nawr mae'r athrawiaeth yma yn ei rhoed i ni. Pam yr rhywun a baich dros yr enaid? A pam yna rhywun yn ceisio'r Iesu, nawr mae'r ffaith fod yr Iesu yn holl wybodus yn dod â chysur i ni, achos mae'n gwybod pam i chi yma, ac i ni wedi clywed am yr Iesu fod yn llawn trigaredd. Felly mae hwnna mor hyfryd. Mae e'n gwybod os ydych chi'n dod gyda calon yn curo'n gyflymach a baich ar eich enaid, mae'n gwybod, oedd e'n gwybod sut oedd y claf yn teimlo. Mae'n neud fe teimlo well yn syth. Dyma un yw hwn, mae'n mor wybodus. Mae hyd yn oed yn ei ni sylweddoli, mae e'n barod amdano chi. Ond ni fydda'r Iesu yn gwybod, yr oedd yn gwybod, pan oedd yn yr adeilad, pan oedd y lle yn llawn, oedd yn gwybod fydd y claf yna mewn chydig o eiliadau. Oedd yn aros amdano. Ac felly mae'n wir, mae'n gwybod pa gynulleidfa sydd yma heddi, ac os Duw a'i mynd, sawl un fydd yma Sul nesaf. Mae'n gwybod hefyd faint fydd yn gwrando ar y we heddiw, faint fydd yn gwrando ar y we yn ystod yr wythnos.
Mae hefyd yn gwybod os fydd yna rhywun yn gwrando mewn tua 6 mis. Ac yn ei bar nhw ar hap a damwain yn gwrando ar y neges yma. Ond beth i ni'n dysgu fan hyn fod yr Iesu yn holl wybodus. Mae'n gwybod y cyfan. Mae'r cyfan yn ei ddwylo fe. Mae'n gwybod, a mae'n gwybod eich calon, mae'n gwybod eich pryderon, mae'n gwybod eich ofnau, mae'n gwybod eich amheuon, mae'n gwybod yr anhawsterau, mae'n gwybod yr holl beth. Dyma'r cysur fan hyn. Mae Iesu Gris yn holl wybodus. Wel, gadewch i ni symud ymlaen yn ail. Mae Iesu Gris yn holl a lluog. Ond ydy hwnna'n hyfryd, hwnna'n dangos eto. Mae mab Duw yw e. Ni wedi dysgu am ei fawredd trwy wybodaeth Ond hefyd, fe ddangosodd ei nerth ei awdurdod. Yr oedd yr ysgrifenyddion yn ymwybodol iawn o ddifrifoldeb yr hyn a ddywedodd Iesu Grist. Yr oedd yr ysgrifenyddion siŵr o fod yn falch, nid oherwydd yr efengil, ond yn falch am achos i gwyno. Pan ddwedodd yr Iesu, ha fab, cymer gysur, Maddeuwyd i ti dy bechodau. Achos roedd yr ysgrifenyddion yn gwybod mae cabledd oedd y fath eiriau. I honni ei fod yn gallu maddau pechodau, hynny yw yn yr ystyr llawn o'r gair, roedd yr ysgrifenyddion a'r Phariseaid yn gwybod dim ond Duw oedd yn gallu gwneud y fath beth. Roedden nhw'n gwybod hynny o'i dysgeidiaeth crefyddol nhw, o'i magwraeth nhw wedi dysgu, oedd e cynnar dim ond Duw sydd yn gallu maddau pechodau. Dim ond Duw oedd ar awdurdod i ddatgan y fath beth, dim ond oedd yn gallu dweud unrhyw beth yn agos at Maddeuwyd dy bechodau. Ac i ni'n gwybod yr oedd yr ysgrifenyddion yn gywir yn hynny o beth, gan mae dim ond Duw sydd yn gwybod yr hyn sydd yng nghalon dyn. Na, mae hwnna'n wir. A dim ond Duw a wybu os yw dyn wedi edifarhau, mae hwnna'n wir. A dim ond Duw sydd ar awdurdod gan mae o asododd y gyfraith. I ni'n gwybod bod hwnna'n wir ac oedd yr ysgrifenyddion yn gwybod na hefyd. Felly, hyd yn hyn, maen nhw'n gywir. Pan mae dyn yn pechu yn erbyn Duw, dim ond Duw sydd yn gallu maddau. Hwnna'n gywir. I ni'n gwybod na, i ni'n deall na. Os i ni'n pechu yn erbyn Duw, yna dim ond Duw all faddau, neb arall. Ac felly, Iesu Grist ddatgan fod pechodau'r claf wedi faddau, roedd yn gwneud ei hun i fod yn dduw o'i blaen os nad oedden nhw wedi sylwi beth oedd yn digwydd yn barod, nawr yr oedd yn dod yn gwbl glir. Maddeuwyd y bechodau, a nawr yr oedd yn gwbl glir. Mae hwn yn honni bod yn fab i Dduw. Mae'n honni mae fe yw'r Meseia. Byddwn ni wedi bod yn ddall a byddar yn ysbrydol i ddeall unrhyw arwyddion falle hyd hynny, ddim yn deall yr hyn a ddywedwyd y proffwydi a bod Iesu wedi cyflawni'r pethau hynny, bod yn gwneud beth oedden nhw wedi dweud y byddwn ni'n neud, ond nawr mae e'n dweud y geiriau yma, a nawr maen nhw'n sylweddoli, mae hwn yn meddwl i fod yn Dduw. Mae'n gwneud ei hun i fod yn fab i Dduw, ac wrth gwrs, beth i ni'n gwybod, yr oedd yn Dduw. Fe oedd y Meseia. Oedd ar awdurdod i faddau pechodau. Ac felly, does dim rhyfeddol bod yr Iesu wedi gwneud e. Ond be maen nhw'n dweud fan hyn yw, ni ddim yn credu ti. I ti'n cablu. Sim hawl gyda ti ddweud y fath beth. Bod nhw'n gywir yn ei casgliad o'r hyn o'r oedd yr Iesu wedi ddweud, mae hwn, dim ond Duw all wneud y pethau, ni mwynhau'n wir. Ond mae ffaith bod nhw ddim wedi sylweddoli, wel os felly mae hwn yn Dduw, ac mae'n gwneud gwirth, ac felly fe blygwn i lawr ei addoli, ond na, fe wrthodon nhw, roedden nhw'n cysau e gymaint, roedden nhw'n gwrthod credu. Ac am awdurdod, yn y ffordd y deliodd yr Iesu ar hain, adnod 4 a 5, a phan welodd yr Iesu ei meddyliau, fe ag ddywedodd, pa ham y meddyliwch chi ddrwg yn eich calonau? Canes pa un hawsaf a'i dywedyd, Maddeuwyd i ti dy bechodau, a'i dywedyd cyfod a rhodia. Yr oedd angen nerth dwyfol ar gyfer y ddau beth, ond oedd. Os i faddau pechod, roedd angen iddo fod yn Dduw.
Ac i achau y claf, roedd angen nerth dwyfol. Roedd rhaid i'r Iesu fod yn dduw i ddweud Maddeuwyd y bechodau. Roedd rhaid oedd fod yn dduw i achau'r claf. Ac i ni'n gweld adnod 6, eithir fel y gwyboch fod awdurdod gan fab y dyn ar y ddeiar i faddau pechodau. Chi'n gwybod yn barod? Yna dywedodd wrth y claf o'r parlus. Cyfod, cymer dy weli fyny a dos idd di. Am ddatganiad oedd ei eiriau. A'i weithredoedd, ydych chi dychmygu y dorf, ydych chi dychmygu'r cymysgwch, yr amrywiaeth yn yr ymateb. Ond am ddatganiad, am weithredoedd, gorchmynodd i'r claf godi fyny a gwneud yr hyn ni all ei wneud. Ond nid yna sydd yn wir am bob un o gwirthiau yr Iesu. Yr oedd yr Iesu yn dweud wrth y claf i wneud rhywbeth na oedd yn gallu wneud. Yn siŵr, os ych chi wedi bod yn sal yn y gwely a bod y nerth y coesau wedi mynd a chi'n codi o'r gwely a chi'n cael trafferth i gymryd eich pwysau. Ond mae'n dod. Maes o law os ych chi yn dechrau gwella, ond ych chi'n goffo cerdded yn ofalus. Ond dychmygwch bod chi ddim wedi cerdded, a mae'n amhosibl i chi gerdded, a chi'n gwybod, chi wedi trio, ond does dim nerth o gwbl yna. Mae'r gallu i gerdded wedi mynd, mae'r coesau wedi colli y gallu i sefyll, cyhyrau wedi diflannu bron iawn, ac felly i'r Iesu dweud cyfod a rhodio cerdda, ac yna be mae'n neud, mae'n codio, mae'n cerdded. Mae'n anhygoel yn diwedd. Allwch chi ddychmygu'r eiliad hynny? Mae'r llawenydd wedi dod cyn hynny, achos mae bechodau wedi maddau. A dwi'n siŵr bydd wedi mynd gatre yn llawenhau am yr heddwch i'w enau de. Ond am gariad gan yr Iesu, mae'n dangos ei nerth ei fod yn holl alluog trwy ddweud wrtho wneud beth oedd e ddim yn gallu wneud. Ac nawr mae'n teimlo'r nerth yn dod i'w goesau a mae'n gallu codi am wyrth. Drwy gydol i weinidogaeth yn gosodd ei nerth yn dod i achau mewn amrywiol ffyrdd. Yr oedd yr gallu yn gallu achau trwy gyffwrdd a'i law dro ôl tro. Tro arall, doedd e ddim yn agos at y claf. Felly doedd e ddim yn ei gyffwrdd. Gall ddelio chlyfydau angeuol, rhai oedd wedi marw. Gall ddelio gyda'r llygad, oedd yn ddall y clistiau oedd yn fyddar. Gall ddelio a cyrff meirwr oedd yn abl delio ar gwynt a'r tonnau, yr oedd yn gallu delio ac ysbrydion drwg. Ac felly yma yn yr achos yma o'n blaen ni, gwelir ei nerth eto, yr oedd yn holl alluog, yr oedd ganddo'r awdurdod i ddelio ar afiechyd corfforol, ond hefyd, bydd yn gosod yn bwysicach, yr afiechyd angeuol yr enaid. Mae yn anhygoel, mae yn wyrth. Mae'r Iesu yn holl wybodus, mae yn holl alluog. Gai ofyn, oes yna rai sydd yn gwrando yn ofni na all Iesu Grist ddelio a'ch cyflwr chi? Wel, mae'n hawdd iawn yn dydy i rywun i deimlo bod yn sefyllfa ni mor unigryw, mor anodd. Nad oes neb erioed wedi mynd trwy be chi wedi mynd trwyddo. Nad oes neb erioed wedi cael yr amheuon i chi wedi cael yn ystod eich bywyd chi. Nad oes neb wedi cael yr ofnau i chi wedi cael. Neb wedi cael y dylanwadau fel i chi wedi cael. A ni'n gallu creu rhyw wal anferth yn dydyn ni o angrediniaeth yn dweud, dyma pa mor anodd yw e i fi ddod yn Gristion. Dyma pa mor anodd yw e i mi ddod i gredu. Achos falle bydd yna rai yn dweud, dwi wedi sefyll mor gadarn dros sawl blwyddyn dros angrediniaeth. Falle bydd yna eraill yn dweud, dwi wedi bod mewn darlithoedd yn neud hwyl am y Cristion, yn credu bod Duw wedi creu y byd, a dwi wedi bod yn dweud dro ar ôl tro, mae esblygiad yw ac mae ffrwydiad oedd ac bod ni'n dod o fwnciod ac holl math o bethau felly, a bod chi wedi bod yn gwythio'r syniadau yma, a chi'n dweud mae'r wal yma, a nawr chi wedi dechrau ystyried yr efengil, a chi'n teimlo, na, dwi wedi mynd yn rhy bell lawr y trywydd yna. Falle bod rhai wedi bod mor anfoesol, falle dydy coleg, am gyfle yw'r coleg, a rhai wedi mynd i'r coleg am y tro cyntaf yn 19, ac nawr, chi'n gallu meddwi bob nos os ych chi eisiau, a chi'n gallu bod mor anfoesol ag ych chi eisiau, a does neb yn dod ac yn checio lan arno chi, a chi wedi byw bywyd fel am, wedi arwain trwy weddill eich dyddiau ifanc chi, a chi wedi cario ymlaen i fyw y bywyd afradlon yma, ac nawr falle chi wedi dechrau sylweddoli, a falle teimlo ei ogrwydd, a mae'r wal yma'n dod lan, a chi'n dweud, mae hwn yn rhy anodd, dwi wedi bod yn rhy frwnt, dwi wedi bod yn rhy feddw, dwi wedi bod yn rhy anfoesol, dwi wedi bod yn rhy galed yn fy marn yn erbyn Cristnogion, dwi wedi bod yn llawn angrediniaeth. Mae yna gymaint o'r ysymau, does? Allwch chi ddychmygu unrhyw beth fwy anodd na dweud Maddeuwyd y bechodau, allwch chi dweud unrhyw beth mwy anodd na dweud cod at y draed i rywun sydd ddim yn gallu cerdded.
Felly beth mae hwnna'n dweud wrthyn ni yw, y mae Iesu Grist yn holl alluog. Does dim hawl gan unrhyw un i ddweud bod eu cyflwr nhw'n rhiannodd. Achos, os chi'n dweud hynny, os chi'n dweud ddim yn bosib i chi ddod yn blentyn i Dduw, bod e ddim yn bosib i chi ddod yn Gristion. Does dim hawl da chi i ddweud y fath beth, achos beth ni'n dysgu o fan hyn yw, mae Iesu Grist yn holl alluog. Mae e'n gallu delio gyda'r problemau sydd wedi dod a'ch taflu eich meddwl chi, ar hyn chi wedi dysgu mewn gwersi, ar hyn chi wedi gweld a'i glywed mewn clybiau nos, a'r holl beth yna. Mae'n gallu delio ar cyfan. Mae'n gallu delio a'ch anfoesoldeb chi. Mae'r nerth ganddo fe i delio a'ch problemau chi. Yr holl beth yna. Dyna beth mae'n dweud. Mae Iesu Grist yn holl alluog. A beth ni'n dysgu o hyn yw hyn. Mae'n dweud wrth chi, dewch ata fi, pawb sy'n flinderog. Pawb sydd am ddod yn Gristion, dewch at Grist. Dyna beth mae'n dweud. Peidiwch da chi a dweud bod e'n rhiannodd. Mae'n rhiannodd i chi, wrth gwrs i fod, ond dim Iesu Grist. Mae Iesu Grist yn abal i ddelio gyda'r broblem fwyaf, y pechadur mwyaf, yr anffyddiwr mwyaf, yr angrediniaeth fwyaf, yr anfoesoldeb fwyaf. Be bynnag chi eisiau, rhestrwch yr holl bechodau. Ond beth ni'n dysgu yw hyn, mae Iesu Grist yn holl alluog. Dyna i chi gysur. Wel, i orffen. Ni wedi dysgu am Crist holl wybodus, Crist holl alluog, ond nawr Crist trigarog. A dyma beth sydd yn rhoi falle coron ar y cyfan. A fel petai, mae coron ar bob un yn nhw'n does, pan ych chi'n meddwl Crist holl wybodus. Allwch chi ddim meddwl yn fod yn well yna. A wedyn ni'n clywed Crist holl alluog. Chi'n meddwl allai ddim gwella yna. Ac yna chi'n clywed Crist trigarog. A gallwch chi roed y gair holl o'i flaen holl trigarog. Mae mor trigarog. Mae pob un o'i briodoleddau fe yn berffedd. Does dim gwella yn nhw, does dim gwneud nhw'n fwy. Dyn nhw ddim yn gallu cael eu lleihau, dyn nhw ddim yn gallu cael eu gwanhau. Maen nhw mor fawr. Gai ofyn, os yna rai yma nes sy'n gwrando sydd yn llawn anobaith, tybiwn ni fod na. Mae e'n fyd o bobl sy'n llawn anobaith. Hyd yn oed os chi'n byw mewn gwlad fel hon, falle lle nad yw'r problemau fel mewn gwledydd lle mae yna ryfeloedd, ond allan ni ddweud hyn yn sicr, mae'r anobaith sydd yn nghalon pobl yn y wlad yma'n gallu fod fel rhai mewn llefydd erchill lle mae pethau ofnadw'n digwydd. Mae yna ofnau, beth os fyddwn ni'n gwynebu'r fath beth? Beth os fyddai'n sal? Beth os gollai'r cyfan? Beth os, ac ydych chi ymlaen, beth os daw y tristwch mwyaf ar fy rhan? Mae yna gymaint o resymau i fod yn llawn anobaith, ond oes na? Falle bod yna rhywun sydd yn anobeithiol. Mae'ch cyflwr yn driennus nad ydych chi'n gwybod pa le i droi am gymorth. Fel y claf, bron iawn, roedd angen cyfeillion, ond roedd angen cyfeillion i'w gario at yr Iesu. Falle bod angen cyfeillion i ddod â chi at Grist. Falle bod yna rhywun sydd yn gwrando efallai, a bod ffrind neu aelod o'r teulu wedi mynnu bron iawn eich cario i wrando ar yr oedfa ar y we. Ond ydy hwnna'n wir, tybiwn ni, pan ni'n dod ac yn gwahodd i oedfaon arbennig sydd gyda ni, ac chi'n gofyn a chi'n atgoffa. Ni'n ffeindio hynny amser y Nadolig yn dydyn ni, amser noson y Emynau, noson y Garolau. Ni'n atgoffa mae'r oedfa ar y werau arbennig sydd amser y Pasg. Ni'n trio dweud wrth bobl, a pan mae rhywun wedi dweud bydden nhw'n dod, i ni wedi roed y gwahoddiad iddyn nhw, gweddio bydden nhw'n dod, ac ni'n dod fel an yn y sgwrs os ni'n gweld nhw to, ac yna, falle'r noson cyn, ni'n anfon neges destun. A atgoffa nhw popeth yn iawn, os eisiau lift, i'r cwrdd. Chi bron iawn yn cario nhw yma. Sawl gwaith ar noson o Garolau ni wedi cael y ffôn, yn pingio am ti ar hanner awr i awr cyn yr oedfa. Falle ambell waith ni wedi cael rhywle rhwng 5 a 10 ping o ffonau gwahanol yn dweud ymddeiriadau mawr. Ddim yn teimlo'n dda hyn o methu dod. Sori, traffig yn ormod, neu un noson gafon ni oedd y glaw yn pistillo lawr. Ac oedd y rianodd, achos oedd rhaid teithio i ddod, ac oedd ni ddim wedi meddwl o dylse ni wedi mynd i roi'r lift. Ac yn y blaen, ond nid yw e fel ni'n cario nhw, ni am ddod yn nhw. Ac i ni'n gweld y gymaint sy'n dod esgusodio, mae rhaid llusgo pobl ambell waith i ddod i wrando. Dyma beth oedd rhaid i nhw'n cario, ond tybio ni fan hyn, oedd y claf eisiau bod yna, yn yr achos yma. Oedd eisiau helpu ddod, ond fe gyrraeddodd yna.
Os felly, os ych chi o'r diwedd wedi dod i wrando, gwrandewch yn ofalus a sylwch ar y manylion. Mae'r manylion yn yr adnodau yn y wyrth yma mor bwysig. Mae'r holl beth yma'n dysgu ni fod yn holl wybodus, a mae hwnna'n hyfryd i ddysgu. Mae'n dysgu ni bod yn holl alluog, mae hwnna'n hyfryd i ddysgu. Ond mae e mor drigarog. Nawr dyma beth sydd angen yr ein o chi. Gwele hwy a ddygasant at o wr claf o'r parlus yn gorwedd mewn gwely. A'r Iesu yn gweled ei ffydd hwy a ddywedodd wrth y claf, mae'n edrych ar y claf o'r parlus. Yn syth. Hafab, cymer gysur. Maddeuwyd i ti dy bechodau. Sylwch yn syth, be mae'n dweud? Cymer gysur. Ond nid yw hyn yn ei hun yn llenwi'ch calonnau a gobaith. Gwybyr Iesu fod y claf yn drwm ei galon. Oedd yr Iesu yn gwybod fod y claf yn poeni, bod yn isel i ysbryd efallai. Yr oedd yr Iesu siwr o fod yn gwybod fod y claf tipyn bach yn ofnus. Ofni bywyd, ac yn enwedig nawr bywyd o methu cerdded. Bywyd o ddibyniaeth, yn sicr bydd hwnna wedi bod yn rhan ono fe, ond roedd e hefyd yn gwybod ofni canlyniadau bechod i dragwyddoldeb. Achos dyna oedd y prif broblem iddo fe. Ac oedd yn ofni pob math o bethau. Lle chi dychmygu roedd y claf mewn cyflwr gwael. Roedd e mor isel. Yn aml pan mae rhywun yn dod i oedfa, ni ddim yn gallu dweud ambell roedd chi yn, ond fel arfer, chi ddim yn gallu dweud beth yw cyflwr yr enaid yn dod mewn. Ac efallai bod y galon mor drwm, mor isel, mor ofnus, mor ansicr, mor llawn anghyrediniaeth, a dyn nhw ddim yn gwybod pa le i droi. Ond dyma yw'r cysur yr efengil bob un tro, cymer gysur. Dyna be mae'r Iesu'n dweud. Cymer gysur. Yr oedd mae'n angen i dderbyn cysur. Rhoddodd y sylw iddo'n syth. Rhoddodd y geiriau roedd am i glywed. Os oedd yna unrhyw eiriau, yr oedd y claf am glywed, oedd hyn cymer gysur. Ond nid yw dyna beth ni eisiau clywed? Pan ych chi'n poeni am rhywbeth? Yn siŵr bod chi wedi poeni am rhywbeth a poeni gyda chi'n mynd lan at rhywun sydd falle mynd i wybod rhywbeth am y sefyllfa. A chi'n mynd, a maen nhw'n dweud cyn i chi droi rhwng, paid a phoeni. Ond nid yw e mor hyfryd. Dwi wedi bod yn sefyllfa yn yr ysgol yn poeni am rhywbeth ac ddim yn gwybod beth i'n neud ac yna mynd at y prifathro neu'r prifathrawes ar y pryd ac yn mynd lan ac yn curo ar y drws. A maen nhw'n gwybod pan ni'n dod mewn a maen nhw'n dweud, paid a phoeni. Ac yn syth yn mynd, na mor garedig oedden nhw. Maen nhw'n gwybod bod fi'n poeni. A maen nhw'n dweud, paid a phoeni. Sa eisiau ti poeni fwy, achos ni'n gwybod ddim yn cysgu. Paid a phoeni. Popeth yn iawn. Ond mae hwnna, dim ond ar rhyw fater, falle bod ni wedi anghofio wneud rhywbeth, neu bod ni ddim wedi anfon y llythyr mas mewn pryd, a pob math o bethau, ni'n gweithio pethau lan. Ond fan hyn, yr oedd y claf yn poeni am dragwyddoldeb, oedd e'n poeni am uffern, oedd e'n gwybod oedd wedi pechu ger bron Duw, roedd e'n gwybod oedd e'n mewn cyflwr trienus, ac roedd ei galon yn curo, roedd e'n ddigalon, roedd e'n isel, a'r peth cyntaf roedd e eisiau clywed oedd geiriau gan yr Iesu cymer gysur. Tybiwn ni yn syth mi fydde'r claf siŵr o fod wedi anadlu allan anadl o ryddhad. Yr oedd yno ym mhresenoldeb yr Iesu ac roedd hwn yn well na beth oedd yn disgwyl. Ac yn syth, nid yw yn derbyn cerydd am ei bechod na'r bydd yr rhain dweud, wel, fe ddylai'r Iesu fod i roi llon pen i'r claf am ba bynnag pechod oedd yn eog amdano. Na, doedd yr Iesu ddim yn gwneud hynny. Roedd yr Iesu'n gwybod mae hwn wedi gweld ei bechod. Mae wedi profi ar gyhoeddiad o bechod. Mae yma yn drwm ei galon ac nawr mae e'n barod i dderbyn yr hodd o ffydd a maddeuant pechodau. Ac felly mae'r peth cyntaf mae'r Iesu'n dweud oedd cymer gysur. Am bresenoldeb sydd gan yr Iesu. Nid yw'r claf yn cael ei wrthod. Mae'r Iesu'n tywelu ei feddwl, ei galon trwy ddweud yr fath eiriau cymer gysur. Efallai mae dyma'r union eiriau y mae rhywun ei hangen heddi. Dwi'n weddol sicr mae dyna'r geiriau sydd angen i filiynau o bobl i glywed, i filoedd o bobl yng Nghaerdydd. Ond dyn nhw ddim yn dod, dyn nhw'n sylweddoli, dyn nhw'n gwybod pa le i droi. Gyn ni'n aros am ddiwygiad tan y bydd y geiriau yna yn gallu dod i'w clustio nhw. Achos ar y funud, maen nhw'n llawn anobau, llawn ofnau, llawn pryderon, bywyd, a ddim yn gwybod pa le i droi.
Ond ni'n gweddio rhyw ddydd y daw yr ysbryd lawr ac y bydden nhw'n dod i glywed am ffordd iachawdwriaeth a'r geiriau mae angen iddynt i glywed yw cymergysur. Ond efallai bod yna rhywun yn rhagluniaethau Duw yn gwrando yma neu ar y we. Falle bod yna un sydd yn dyheu am gysur yr Efengyl. Mae mor gyffroes yn diwe. Mae mor gyffroes, a ambell chi gallu teimlo'n ddigalon, mae yna cyn lleied yn dod ar y sil, ac yna chi'n edrych ar y we ambell, a chi'n gweld mae'r nifer oedd mor fach. Chi'n gweld rhai capeli, a chi'n meddwl ambell, beth sy'n mynd ymlaen? Maen nhw'n dawnsio, mae bands dyn nhw, mae gitars dyn nhw, a maen nhw'n gwisgo jeans a crysyti, a pob math o bethau, mae'r goleadau llachar, a mae yna miloedd yn gwylio nhw, a chi'n edrych ar ein hoedfa fach ni fan hyn, a chi'n meddwl, mae yna cyn lleied i ni yn y degau, pryn yn y degau sydd yn gwrando o sil i sil. Ond un peth allan ni ddweud yw hyn, mae e mor gyffroes, ond yw e? Ar y wyneb chi'n mae mor fach. Ydy, mae e'n fach yng nghermau'r byd. Ond dyma beth sy'n neud y mor gyffroes. Ni'n gobeithio, os daw un i gredu, yna mae hwnna'n achos i lawenhau ac i gynnal oedd o bob sil, i gynlleiad o bobl, i un i ddod i gredu. Mae hwnna'n mor gyffroes. A pwy o hwyr, be fydd yr un yna'n arwain ato, ni ddim yn gwybod. Mae hwnna yn wylo Duw. Ond beth ni hefyd yn gwybod, mae'n un oed fe gall yr ysbryd glân dod lawr. Mae mor gyffroes, yn dweud. Bod yr un holl wybodus, holl alluog, yr un sydd yn llawn trigaredd, yma yn eich disgwyl. Dyna sy'n mor gyffroes amdano fe. Achos yn ei ragluniaeth falle bod yna rhywun yn gwrando sydd angen clywed am y wyrth hon. A dyma beth sy'n gyffroes, yma'r Iesu yn disgwyl chi. Ble bynnag i chi yn eich stafell, ble bynnag. Mae'n gwybod y cyfan sydd angen i wybod. Mae'n gwybod am yr bag llawn yna sydd ganddo chi, chi'n cario ar eich ysgwydd chi, a'r holl broblemau, yr holl bechod, a'r holl bethau yna i chi'n poeni amdano. Does dim angen i ni wybod manylion eich pechodau. Mae'r Iesu yn barod yn gwybod, ond dyma beth sy'n rhyfeddol. Mae'r Iesu am faddau'r cyfan. Mae'r Iesu am olchi'r enaid yn llwy'r lan. Dyna'r addewid yr Efengyl. Dyna yw'r Efengyl. Mae'r Iesu am ddelio'ch baich, mae am roi cysur i'ch enaid. Dyma beth yw'r geiriau chi. Ha fab cymergysur, Maddeuwyd i ti dy bechodau. Yr rhai sy'n dod yn edifeiriol, yr rhai sy'n dod yn llwythog ac yn flinderog, yr rhai sy'n dod heb obaith, yr rhai sydd ddim yn teimlo bod nhw'n heiddi fe. Chi yw'r union rai y dath yr Iesu i'w hachub. A dyma beth mae'n mynd i ddweud wrth chi'n syth yw, cymergysur, Maddeuwyd i ti dy bechodau. Mae'r Iesu wedi delio â'r bechod. Dyna beth yw'r neges. Mae Iesu Grist wedi byw y bywyd perffaith yn dyledu. Dyna pam dath e'r byd yma i gyflawni'r gyfraith yn dyledu. Ac yna chi'n poeni am y gosbo. Mae'r Iesu dweud, dwi wedi cael yng nghosbi yn dyledu. Dyna pam dwi'n mynd i'r groes. Dyna pam roddodd ei ddwylo pur ar led. Mwyn i Dduw ei gosbi fe ar hoed yr hyn sy'n gyfwerth ac uffern ar yr Iesu. Fe ddioddefodd yr Iesu, yr boen, yr gosb sydd yn gyfwerth ac uffern ei hun. A fe wnaeth hwnna yn eich lle chi, ac fe brofodd ei fod e'n Dduw trwy atgyfodi ar y trydydd dydd. Felly na pam mae'n dweud cymergysur, achos mae'n mynd i ddelio a'ch baich. Fe sy'n gwneud y cyfan. Fe sydd wedi peri bod chi'n dod yn y lle cyntaf gweld eich angen am Grist. Fe sydd yn dod â chi ar droed y groes. A fe sy'n delio a'ch pechod. Fe sy'n cymryd eich pechod ac yn hoelio fe ar y groes. Fe sy'n rhoi o'i berffeithrwydd i chi. I glogyn i ni'n disgrifio fe fel. Clogyn o berffeithrwydd a chyfiawnder Crist. A mae'n eich gorchuddio chi'n llwyr. Fe sy'n eich golchi chi yn i'w waed. Ond mae'n barod amdano chi, dyna beth sy'n mor gyffroes. Falle bod yna un yn gwrando nawr rywle, a mae'r Iesu yn barod, oedd e'n gwybod bod chi'n dod. Fe drefnodd e hyn cyn i'r byd cael ei greu, ac nawr mae'r amser wedi dod, ac nawr mae'n syth a chi yn eich ofnau, mae'n dweud cymergysur. Dyma beth sy'n gyffroes i Adran 7, ac fe a gyfododd ac a aeth y Mathew di ei hun. Mae'n codi. Bron iawn i ni'n anghofio am y wyrth o gerdded. Mae e'n hyfryd yn diwe. Ni'n falch dros y gŵr yma, bod e'n gallu cerdded eto, ond byddwn ni'n tybio byddai'r gŵr ddim wedi poeni rhyw lawer beth e'n cerdded neu ddim, achos roedd ei bechod wedi fadde. Ond dyma i chi gariad Crist, fe roddodd e fwy iddo fe.
ond fe brofodd hefyd mai fe yw Duw. O, bydd yna un neu fwy fydd yn profi y nerth yma heddi. Y bydd Iesu Grist yn dangos ei holl gariad, ei gysur, ei drigaredd a'i nerth i chi. Ei fod e'n gallu delio'ch problem chi. Ond fwy na bod e'n gallu delio'ch problem chi, mae e'n abal. Nid bod e'n gallu ar nerth ganddo fe, mae e am. Mae'n ewyllysio. I ddweud y gwir, mae'n aros amdano chi. Ac felly dewch ato, tra ei fod yn agos. Galwch arno. A gwele, hwy a ddegasant ato ŵr claf o'r parlus, yn gorwedd mewn gwely, a'r Iesu yn gweled ei ffydd hwy a ddywedodd wrth y claf o'r parlus. Ha fab, cymer gysur, Maddeuwyd i ti dy bechodau. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd, ac yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn gweddio y cawn glywed am dy nerth di ar waith unwaith eto, i weld y law ar waith, dy drigaredd ar waith, ac y bydd na sawl enaid yn derbyn o gysur yr efengil heddi. Te'r bendithio diogela nawr, i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.